Buset. Dibilang ketel kagak ada airnya. Nih, gua bawain nih mandor. Mandor dari Jati Kramat nih. Mandor Yang Empang. Punya Empang. Mandor Sawi, Mandor Sawi. Mandor Sawi. Yang punya juragan Empang. Yang baju Cang Irfan. Tunjukin. Ini juragan apa? Hah? Makan Jawa apa? Bang, makan murai, makan di warteg, makan rawon, masakan Jawa. Abang punya Jawa, badannya gede. Ini Jawa, aku tak kena kuat. Jangan bilang bang banget, lihat main pukul ini, Bang. Coba, Bang, gua lihat. Bang, kalau sakit makannya bubur, udah sehat makannya jengkol. Terus, Sedikit ayat takabur nih, Bang. Nih lihat permainan ayah yang paling bongkol. gua liatin. Tuh, Bang, lihat, Bang. Buset.